чуртувустуң, өске делегейниң улуг хүндүлээр байырлары-биле байыр чедирип тур бис. Чаа редакторга байыр чедирип тур бис. Мооң мурнунда «Шын» солун шагдан бээр коммунистер-биле кады, коммунистерниң удуртулгазы-биле ажылдап чораан солун-дур бо. Ону ам маргыжар-даа кижи чок, ону ам өскээр бодаар-даа кижи чок. Ынчангаш бир кезек үеде 90 чылдар үезинден эгелээштиң шала ол солуннуң удуртулгазы солчуп-солчуп, ниити демги амыдырал-чуртталга өскерилгени-биле харын ам шала тускайлаң апарган бис, мындыг-мындыг компартия ам биске шоолуг хамаарышпас, кандыг-кандыг дээн мындыг чылдагааннар-биле харын ам шала аравыс ырай берген мындыг улус-тур бис. Ындыг-даа болза, мен хире-шаам-биле бо солун-биле черле харылзаамны үспезин бодап чоруур кижи мен бо. Бо чоокку чылдарда Хомду дайынының маадырларының дугайында бир улуг статья бижээн. Улуг-даа эвес бижээн, ана постановочный, бо хамык маадырларывысты амдыгаа чедир ат-сывын тодаргайлап шыдаваан-дыр бис, кым чүнү кылып каан, бижип шыдаваан-дыр бис деп ындыг чүве бижип каарымга, бо солун үндүрген. Ооң соонда ону сүрер кижи чок болган. Мен харын ам чаңгыс кижилерден чүү болду деп айтырарымга-даа, тоор кижи чок. Мындыг болуп турар чүве-дир. Ооң соонда бо бистиң келир чылын демдеглээр бо Тыва Арат Республиканың тургустунганындан бээр 100 чыл оюнга тураскааткан Моллеров деп улуг төөгүчү кижиниң «Тувинская правда» солунга улаштыр-улаштыр үнген бир ындыг чүүлүнге шала таарзынмайн, мен улуг чүве бижээн мен. Ону бо солун, «Шын» солун парлаан, чогум откликтер, ындыг чүүлдер шоолуг үнмээн, ол чүве база-ла демги ышкаш. Шаанда болза хоржок чүве ой. Бо-дур, ийи-ле харыылыг бар, ийи секретарь бо-дур бис. Солунга чүве үнген соонда-ла бистиң килдистиң, обкомнуң килдизиниң, бистиң килдизивистиң бир кижи райкомче долгаар. Көрдүңер бе, бо ындыг солунда мындыг чүве үнген-дир. Билир силер бе? Билбээн, көрбээн болзуңарза, ам дораан солун кээрге, ону дораан учётка алыңар, демдеглеңер, харыы бээр силер деп. Ол хүн чок болза, даартазында яап долгаар-дыр. Ындыг чүве-дир де. Ооң соонда неделя эрткенде, ооң харыызы чүү болган? Харыы келген бе, келбээн бе? Ынчангаштың бо солун бичии дээштиг турган чүве ийин. Улустуң эки, багай-даа болза, санал-оналын кооп, ооң күүселдезин хынап турарга ындыг болган. Шак мындыг болдум, ындыг ийи статья бижидим. Оон ам чүү дээр боор, харын ам тоожунга ёзугаар кылган бис. Ол дээштиң мен ам харын ам өөрүп чоруур кижи-дир мен. Мээң таарзынмаан бир чүвем бар. Эрткен чылын 80 харладым. 80 харлаарымга, кым, Света Данзын-оол, журналист, мээң амыдырал-чуртталгам дугайында мындыг улуг материал белеткээн. Оон ыңай мээң бо гуманитарный институтка ажылдап турдум. Ол институттан база материал келген. Ол солунга келген. Ынчаарга Светаның чугаазы-биле «Шын» солуннуң редактору кижи ону парлаар дээр болза, 100 000 хире акша херек чүве-дир дээн. А бо институттуң материалын парлаар болза, 20 000 хире ажыг акша херек дээрге, ам кырган кижи ындыг акша кайда боор дээш, окталаан мен. А шала таарзынмадым. Ол ам чүү деп ындыг чогумдуг апарган чүвел. Шаанда болза харын ам хөй-ниитиниң солуну-ла-дыр. Ындыг чүве турбаан-на чүве болгай, ол та улустуң боттарының чоодуп алган чүвези, та кырындан ындыг айтыышкын. Кырындан ындыг айтыышкын чок. Редактор кым турган? Редакторнуң бе? Ынчан ол редактор кым турган ол? Карина. Карина Монгуш. Карина. Мону чугаалаксап тур мен. Ооң соонда ам бир чүве бар. А, Тываның ССРЭ-ге каттышканының бо эрткен чүзүнге «Шын» солуннуң ниити общественный, ниити килдизи бодунуң адындан ол юбилейге, юбилей эвес, ол датага материал үндүрдүлер. Ында мынча деп бижип каан-даа. Тываның ССРЭ-ге каттышканының дугайында бүгү Тываның кижилериниң аразында ийи аңгы туруш тыптып келген. Бир талазында хөй кижилер тывалар ССРЭ-ге эки тураазы-биле каттышкан, ийи талазында Тыва ССРЭ-ге күш-биле каттышкан деп чүве. Бо чүвени кайгадым. Силерге мээң билир үемден, мен ам дыка хөй үеде колдуунда 75 чылдан бээр «Шын» солунунга хамаарыштыр мындыг чүүлдерни ажылдап келген кижи мен, мындыг чүве дыңнаваан кижи мен. Харын ам ол үезинде ССРЭ Тывага каттыжып турар үеде ийи чаңгыс кижилер таарзынмайн турган кижилер турган. Ону сайыраар чок. Официальныйда, ана бот-хуузунда-даа чугаалап турган кижилер чок. Ам бо үеде калбаа-биле Тываның чону ийи чарлы берген, бирээзи күш-биле каттышкан, бирээзи эки тура-биле каттышкан деп. Чүү мындыг чүве болу берди дээштиң, ол материалды тудуп алгаш, Дамба-Хууракка бардым. Анатолий Партизановичке бардым. Силер, адырам, бо солун-сеткүүл номчуп, таныжып турар силер бе? Мындыг чүве үнүп келди. Мен бодаарымга, кончуг таарымча чок чүве-дир бо дээримге, харын ам меңээ беривит, мен бо солуннуң редактор улузу-биле чугаалажып көрейн дээн. Та чугаалашкан, та чугаалашпаан. Ол хевээр ол чүве база ынчаар чыдып. Мындыг болду. Мен бодап көөрүмге, сан-дуң чок, кандыг-даа ындыг улус-биле чугаалашпайн, кижилерниң хөй кезиин айтырбайн, анаа-ла шак мындыг кончуг дүшкүүрлүг айтырыг тургузарга, кончуг эп чок-тур деп бодаан кижи мен. Ынчангаштың ам силер ам-даа ол юбилейни, ол хүннү демдеглээр-ле болур бис. Орта кончуг кичээнгейлиг болуп болза эки. Кончуг кичээнгейлиг. Азырган кижиден хөй чүве үнер бе дейм. Ынчангаштың мен бодап көөрүмге, ону бодап аар болза эки. Ооң-биле чергелештир ам шынап-ла чаа коллектив тур силер. Силерниң араңарда кончуг дуржулгалыг кижилер база бар-дыр, көрүп тур мен. Ынчангаштың харын ам коллектив бараан, аайлап башкажы бербес болгай. Ынчангаштың силерниң бо даянып турар улуг опыт, дуржулгалыг кижилериңер бар-дыр. Ылаңгыя бо апрель айның 23-те Ленин башкының төрүттүнгенинден бээр 150 чыл оюнга тураскааткан кончуг шынарлыг, кончуг ханы уткалыг, кончуг болза черле бүгү талазы-биле онзагай мындыг материал үндү. Ону болза бистер ам февраль айда-ла бо улуг эртемден, улуг чогаалчывыс-биле дугуржуп тургаштың, черле Ленин башкы-даа ам тываларга эки чүве кылган боордан башка, ам харын көп черлерде ындыг янзы-бүрү чугаалар дыңналып турар болза, ындыг-даа болза черле улуг назылыг, ортумак назылыг тыва кижилер Ленинге хамаарылгазы черле кончуг эки боор деп бодал-биле улуг эртемденге улуг дуза дилеп, санал бердим. Ынчаарымга болза ам олар ол саналды кончуг изии-биле деткип, кончуг болза черле мен бодап көөрүмге, дыка ындыг ак сеткилдиг, харыысалгалыг ажылдааштың. Мен бодап көөрүмге, 1970 чылда Ленин башкының 100 чыл оюн демдеглеп турда, харын ам солун-сеткүүлге материалдар үнмес канчаар. Оон бээр шак мындыг утка-шынарлыг Ленин дугайында материал тыва солунга үнмээн деп хуумда ынчап санаар. Ону черле силерниң бо коллективке катап-катап чугаалаксап тур мен. Бо Владимир Думаткович безин меңээ долгап келгештиң, дыка өөрүнчүг болду. Меңээ ийи-үш-даа улуг назылыг кижилер долгады. Бистер болза ам мурнунда ышкаш Ленинниң ол юбилейин кым соор боор, мынчаар-мынчаар эрте бээр боор деп бодаан. Ындыг эвес, черле нелээн кичээнгейге арган шын-солун черле эки болган-дыр деп, шак мындыг үнелелди берген. Ынчангаштың ам черле солун дээрге кижилерниң амыдыралы-биле тудуш болганда, сүмележир айтырыг кончуг чугула деп бодаар мен. Ынчангаштың бизиини-даа бо хүн чалап алганыңарда ужур бар. Чүге дээрге чамдык нарын айтырыгларга бистер ам харын ам шуптузун каяа билир бис. Ындыг-даа болза уу-шейин черле бичии билир, ону чандыр көрбес-ле болгай бис. Ынчангаштың силерниң бо эргеде ажылдап турган чамдык эш-өөрүңер кирип кээрге безин бир янзы боор чорду. Ынчангаштың силерниң бо кижизидилге ужуражып, ылаңгыя хоочун бо чүвени көрүп чораан, билип чораан кижилер-биле сүмележип, арга-сүме айтырып турар болзуңарза, ында черле артык чүве чок деп бодап тур бис. Ол улам силерниң солунуңарны шынарын экижидер, чонга солун боор ындыг дийин. Бо-дур, мээң бир дугаар чүвем. Узай берди бе? Оон чедип кааптар силер. Ам бо силерниң бо бисти чадаан айтырыыңарга хамаарыштыр мынча бодап тур мен. Шаанда ам шынап ол, ылаңгыя совет үеде, коммунистиг партия үеде Май 1 дээрге шынап-ла ноябрь 7-биле Май 1 онзагай байырлалдарның бирээзи турган болгай. Ооң хемчээли-даа улуг турган, ооң ужур-дузазы-даа улуг турган, чоннуң хүлээп аары-даа эки турган, чоннуң ам көдүрлүүшкүнү, ниити черле байдалы, сеткил-сагыжы бо ийи байырлалда черле канчаар-даа аажок турган. Ону черле мен бодап көөрүмге, чедир билбейн баар кижилер чок деп бодаар мен. Ынчангаштың ол ам харын ам үе өскерилген чүве-дир. Ындыг-даа болза, бо байырлал ам ылаңгыя улуг назылыг кижилерниң сагыш-сеткилинге, угаан-медерелинде ам-даа хевээр артып калган деп бодаар мен. Ынчангаштың мындыг турган чүве ол дийин бо. Харын ам чаа чыл эрткен соонда ам чүү боор, февраль 23-тү демдеглеп турдувус, март 8-ти демдеглеп турдувус. Ооң соонда март 8 эрткен соонда-ла колдуунда бо Ленин башкының төрүттүнген хүнү май 1 дээш чоруптар чүве болгай, эрткеннер. Ооң ам бир кол чүзү чүл дээрге коммунистиг субботник деп чүве турган. Ол субботник дээрге Тывага кедергей улуг хемчээлдиг, кедергей улуг үре-түңнелдиг турган. Чаңгыс сан чугаалаайн. Бо хавак кырында божудулга бажыңы бар. Роддом дээр. Бир дугаар роддом. Ол үш бе, дөрт кат, үш кат турган боор. Ол бажыңны ол чаа эгезинден эгелээш, төнчүзүнге чедир коммунистиг субботникке ажылдаан акша-биле туткан. Күрүне акшазы-биле эвес, коммунистиг субботник-биле туткан. Ийе, ийе. Ынчангаш ооң демги ол чүвези турган. Бир ханада азып каар узун чүве дег, самбыра. Самбыразы турган. Ол кончуг эки бижип каан орустап, коммунистиг субботниктиң акшазы-биле туткан бажың-дыр деп. Мен эрткен чылын аңаа харын Эмчиге чыткаштың, чалгаарааш, ону сактып келгеш, кылаштап чеде бергештиң, долгандыр каш катап кылаштадым ийин. Чок. Ап каапкан. Ам кандаа чоор дээш, ол үеде ажылдап турган улусче долгадым. Турган-на чолгай, бо улус ам бо кандыг-кандыг бо хөй чыглгаштың бир черде уштуп каапкан-дыр дээрге диледим. Ону черле ынчап болбас. Ол дээрге ону төөгүлүг чүве-дир деп. Ам тудуп каан ийин. Бир эвес силер ону бир черге эптиг апарза, бир көдүрзүңерзе эки боор деп бодап тур мен. Оон аңгыда мындыг турган-даа. Май 1-ни чүге ындыг калбаа-биле демдеглеп турган дээрге, кыштаглаашкын эрткен. Ындыг але. кыстаглаашкын, ынчан-мынчан мал-маган мындыг болган, чонувус мындыг болган деп. Ол чоннуң хүндүлели колдуунда бо мал чоокшулап турда үнер ийик. Ооң соонда мал оолдаашкын ам колдуунда адакталып турар. Ындыг эвес. Ындыг эвес, силер билир-ле бис. Адакталып турган харын-даа чамдык. Мээң күдээм ол бар. Намдал Орус деп бо кым билир. Тываның эң кергиин малчыннарының оглу мээң күдээм, мээң хеймер дуңмамны алган ол оол ынча-дыр. Чүгле 40 хой иистээн. 40 хой иистээн. Бодап көрүңер даан. Кайы хире хөй-дүр. Ынчангаштың бо чылын чамдык малчыннар эки кыш болган деп чугаалап турувус база бар. Ынчангаштың мээң бодап көөрүмге, ол май 1-ниң эки чүвези, ынчаарда ам социалистиг чарыш деп чүве бар болду ийин. Ол чүве ам шуут уттундурган. Кандыг-даа чарыш чок. Чок. А? Чок, чок. Сураа безин чок. Чок, четтим. Ынчаарда ам ол чүвениң кончуг күштүг-дүр. Ам ол-дур ол. Кыштаглаашкынны кым эки эрттирген, мал оолдаашкын кым эки болган деп чүве. Ам бо май 1-ниң бүдүүзүнде-даа дирей ынар. Ону солун-сеткүүлге, радио, телевидение, хамык черлерге бижип, хамык мурнакчыларны чырыдып, шак мындыг болганның түңнелинде бо байырлал мындыг күштүг турган чүве дээр. Чүге дээрге кижилерниң амыдыралын көргүзүп турган. Кижилерниң чуртталгазын көргүзүп турган. Кижилерниң ажылының түңнелин көргүзүп турган. Ынчангаштың бо байырлал кижилерге ол кончуг чедингир, кончуг дээштиг болуп турган ол. Чүге дээрге кижилерни мактаарга, кижилерни алгап-мактаарга, ам кый арткырар болган. Ол ам улуг массалыг эвес, чаңгыс кижилер эвес, бүгү Тывага мындыг турган. Чүгле хөй ажыл эвес, үлетпүр бүдүрүлге дээш шак мындыг. Ынчаарга ам бо байырлалдың Кызылга эртип турган чүвезин чугаалаар болза, Кызылга районунга эртип турган чугаалаар болза, кончуг улуг митингилер эртип турган. Кайгамчык. Бо элээн кудумчу сыңмас деп. Ындыг, ындыг. Ол сыңмас боорга, бо кудумчуларның мындыг дора кудумчуларга кээп, хамык коллективтерни шуптузун демдеглээр: силер маа чыглыр силер, силер маа чыглыр силер, силер бо кижиниң соонда чоруур силер, мындыг-мындыг араңар мындыг боор, плакат, хамык чүве тудуңар, мындыг-мындыг дээрге, кижилер дыка эрте чедип кээр. Кайгамчык чүве боор. Шала мындыг ап-бар эрлер карманында алгаш кээр. Ындыг эле. Ажык ырлажыр, баян тудуп. Ийе, баяннар, ырлаар, бүгү олчазы угулуп турар. Ийе. Хире-чергези. Ол байырлал дээр. Байырлал дээр. Шынап-ла шын байырлал. 4-5 шак туруп келгеш, ам ол үези кээрге, ам бүгүн аар чоруур. Оон ыңай бир магалыг чүве чүл дээрге, ол колонналар эртип турда, тускай радио солун ажылдакчылары бо мындыг кижилерни, ону мен дыка үр удуртуп келдим. Хамык коллективтерниң баштарында кымнар чоруп турар, кандыг кижилер кээп турар, ооң кыска түңнели чүү болганын дээштиң. Ону негээн кел чордан-на ол трибуна кырындан чугаалап эгелей бээр. Ол база кайы хире күштүг-дүр, кайы хире эки-дир, кайы хире дээштиг-дир, кайы хире ол шынап-ла кижилерни хей-аът көдүрүп турган-дыр. Шак мындыг турган. Ооң соонда ам шынап-ла ол чүвени, ол шагда ам харын ам тайбың чаагай үеде, ооң соонда ам чана бергештиң концерт элдеп үзүкчүлер-даа боор. Ам бажың-балгадыңга баргаштың, ам май 1-ни черле харын ам демдеглеп турган чүве дийин, ам ону чайгаарышкан. Шак мындыг. Оон ыңай ам бо чүвелер районнарга база эртип турду. Районнарга эртип турду. Харын ам Кызыл дег ындыг массалыг эвес ийин, ындыг-даа болза, дөмей-ле бодунуң хирези-биле ол районда кандыг болганын, кыштаглаашкын кандыг эрткенин, мал оолдаашкында кандыг болганын, черле ниити байдалывыс кандыгыл, корум-чурумувус кандыгыл дээштиң, бо-ла хамык чүвезин шуптузун түңнээштиң, шак ынчаан байырлаарга, бо байырлал кончуг дээштиг болуп тур. Көрүңер даан, бо чүве чамдык чүвезин ап каапкан-дыр бис. Орустап болза чүү деп турган ийик бис? Праздник 1 мая. Мир, труда. Мир, труд. Май. Э? Труд, май. Мир, труд, май. Ам ооң харын ам ийи чүвези май боду бар-ла-дыр. Күш-ажыл талазы-биле харын ам чий ындыг бар-дыр, харын бар. День солидарности. Ийе, ден соң. Ол мир деп чүве чок турган. Ийе. Бүгү делегейниң чоннарының, ажылчы чоннарының эп каттыжылгазының хүнү деп турган. Эп-сеткил каттыжылгазының хүнү деп турган. Ону ам силер буруу чок силер, мен силерге ынчаар чугаалавайн-дыр мен. Ол ам ниити бо Россияда кайда-даа хамааржыр-ла ийин. Ол ам дуу ол сос-саалар дүшкен мындыг-мындыг дээштиң. Ол-даа харын ам турар-даа, турбас-даа турар-ла ийин. Ындыг-даа болза, ол чүве база кончуг хүндү деп турган. Ону ам кижилерге чедирип турган. Шак мындыг улуг байырлал чүве-дир. Ынчангаштың ам шала бузай берди ышкаш, ынчангаштың бо байырлалывысты черле эки эрттирип, эки эрттирерниң бисте барымдаазы бар-дыр. Кычыглаашкын багай эвес эрткен. А бо мал оолдаашкын багай эвес болган. Ам бо май 9-биле каттыжып турар-дыр. Ынчангаш мен бодап көөрүмге, силерниң май 9-та үнер солунуңар черле кончуг улуг эки байлак, дыл-домактыг, элээн чедингир болур боор деп күзээр-дир мен. Ынчангаштың силерниң-биле хире-чаяа-биле кады ажылдаарынга белен мындыг кырган ача-дыр мен. Улуу-биле четтирдим. Четтирдивис. Ам коммунистер боттары канчаар уттуур силер? Коммунистер ам бо чугаалады чоп. Ол ындыг чүве хөй чаа кижилер келген, силерниң коллективтер ышкаш. Көңгүс куруг. Мен февраль айда шуут бодум чадап кааш, бо мынчаар белеткенир боор чүве. Силер болза мындыг силер. Даарта чепкештиң бо хүн кылыр ажылыңар чадап кагдывыс, кижилер келбес. Мындыг эвес, чүге кылырда дөө ол 2 ай бурунгаар белеткенир. Канчап бистер 2 айда эгелээн-дир бис. Ындыг эле. Ындыг чүве билбес. Улус-биле чугаалашпас. Бо чүвезин сеже-даа дең бол, менден үндүр, мени үндүрүп каан деп турар болза, көңгүс моон артык коммунистер эвээш. Мындыг-мындыг кижилерден дезер, коргар, хүлээп албас, чоокшулатпас, чажырар. А силер катап коммунистиг партия тыптып турар үезинде, Ленинниң үезинде ышкаш подпольная ячейка бооп турар хевирлиг силер. Чок, мен ынаар, ана демги ол кежигүн мен ам-даа. Кежигүн барып турар мен, ындыг-даа болза эскерип турар мен. База менден чүге дээрге бис негелделиг бис. Бис чүве кылып билир бис, чүве билир бис. Бистен чалар дезер, олар чүве кылып билбес. Ам ону чугааладым. Бо Сайнакмаа Салчаковна мындыг чүве бижип каан-дыр. Бо болза ындыг белен эвес, 2 ай иштинде бо кижи бо хире ажылдап келген-дир. Бо мындыг таварылгада ол кижилер ындыг силерниң кады ажылдаар кижилериңни тып аар безин белен эвес. Ол кижи-биле кады алдырар, кады ажылдаар, ол кижи уржуп аары белен эвес. Силер ол кижи барып таныжыңар, шактап-мактаңар, чок болза, улуу четердим, чок болза, дорттан сап бериңер дивестиң, чадап калдым. Бо хире ындыг-дыр. Ол Томоев тикчи Тывада чурттап турар чүве азы кээп ажылдап турар чүве? Асны асны кирейин. Ол билезе костурасың. Ынчангаштың ам шала мындыг эпчок байдалда турар бис. Ындыг-даа болза, ам ниитизи-биле бо республиканың байдалы-биле бо чылын ийи салым үндүрген бис. Бирээде Тока дарганың музейин ажыдар деп бир санал берген бис. Дөө ол Урбушаев аттыг бистиң кудумчувуста. Чурттап чораанга. Ийе. Ооң соонда ам бо харын ам Ленин башкының юбилейинге хамаарыштыр Чазак даргазынга бижик чорудувус. Черле муну хире-чергези-биле демдеглеп эрттирип көрээли дээн, ам бо аарыг-аржык, бо элдеп-өзүн хамчык дээштиң. Бо чүве шала өскээр апарган, ындыг-даа болза ам харын ам силерниң солунуңар, черле силерни бо удаада шыны-биле мактаар деп бодап тур мен. Ынчангаш Салчак-Маа Салчаковна, ылаңгыя силерни черле онзагайлап демдеглейн, черле ам Саяна-биле соцсеть улузу-дур бис. Саяна мыя харын бүдүрүп алчы калып турар кижи. Ол солунда чеде бердим, мындыг-мындыг дээрге, чүвениң байдалын эскерип тур мен. Ам бистиң улуг бюджевис хамаан эвес. Силер аныяаңар, чараш-чаагайыңар эки-дир. Ам бистер-даа харын ам шимчеп турар болганывыста, угаан-сарыылдыг чүве-дир-даа, чоп силерниң-биле кады сүмележип. Харын ам дораан бижиптер ындыг чүве бис, Ана чеге дээн. Ындыг болза анааргаш, меңээ канчаптарыл деп чүве, чүве чүве боор бис деп бодаар мен. Бо совет үениң эң ол колонналар баштап турар кижилерин сактыр-дыр силер, ол эки ажылдап чораан кижилерниң ат-сывы, коллективтер, бо хоорайны ам коммунистер туткан деп болур че, ынчангаш ам. Ынчанмас канчаар. Ол чүвени белеткеп баар турган. Баш бурунгаар белеткеп баар турганда тускай бөлүк турар. Солун ажылдакчылары, телевидение ажылдакчылары, радио ажылдакчылары тургустунган улуска режиссер кижи турар. Ол режиссерге бистиң горком партия биле обкомнуң пропаганда харыылап турар кижилери кайы колоннада кандыг мурнакчылар, кандыг көргүзүг, ол улустуң дугайында чүнү чугаалаар деп чүвезин баш удур белеткеп алган. Ам көстүп кээрге-ле, демги диктор кижи чугаалай бээр. Мындыг-мындыг колонна кел чор, мындыг-мындыг улус баштап чор дээр. Ону ам шуптузун чугаалаар херек чок. Эң эки кижилерни шилип аар турган. Чүге дээрге түңнелдер колдуунда билдине берген турган. Маадырларын сактыр-дыр силер, бир аттарын ол үениң ол чарлап турган кончуг маадырларын. Канчап ол маадырлар, колдуунда районга-даа турган улус бар, маа-даа турган улус бар. Олар ам бир дугаар кылдырга эртпес канчаар. Герой, демги күш-ажылдың маадыры Галайканың колонна каш дугаар деп дээрге, бир дугаарында кел чыдыр дээрге, оон-даа 100-200 метр черде-ле көстүп орда-ла сценарий бижип каапкан ол. Бижип каапкан. Ийе, ол шакта ол кижи кээр дээрге, ам чаа адаарга улустар коллектив настыр дээрге бедергей, бедергей кедип берген турар. Ураалап-ла. Ураалап. Ийе. И ол аразында аапта шүлүк база чугаалаптар, ыр база ырлаптар, музыка база бар, ам дыка эки чүве ийин ам. Ырлаар улус-даа ырладып болур. Ол бүдүрүлгениң мурнакчыларын база адап турар. Ийе, шуптузун адап турар. Колонналар аайы-биле ол бүдүрүлгениң улузун, колонна бүрүзүн билир турган. Кандыг колонна? Бүдүрүлге чери, өөреникчилер, студентилер, кандыг-кандыг эмчилер, башкылар дээр. Ачазын, авазын мактап турар, ындыг-ла адап турар-да, ооң соонда ол ажы-төл: «Мээң ачам чугаалаан, мээң авам чугаалаан» база дыка эки. Бажыңга кээрге. Мындыг турган чүве дээр. Ады көдүрлү берген турар. Ийе. А, ам оңгаш ол. Ол. А мен база каш сөс чугаалаайн бе? Ийе, ийе, ийе. А оңгаш дээрге ам бо идеология ажылын дээрге кедерге эки билир, комсомол ажылдан эгелээш, бо партия ажылынга төндүр бо ону ажылдап келген кижи бо. Мооң ам дең ол үе-чүвези-даа хөй, идеология ажылынга, ам парлалга ажылынга дээрге кол черни ээлеп турар ажыл бо боор чүве. Дем чугаалаан ол кандыг кижилерниң дем ол шын бо хамык чүвени бижип турары, дем эге чүве, дем ол дүүштен баар чүвелеринге ындыг база дем дораан реакция бериптер. Ол «Шын» солунга суг болза, телевизорга демги шүүмчүлелдиг караган, кандыг караган дээр? Шагарары. А, шагарары турган, ийе, ийе. Бирээ шагарары, бирээ тени караган. Ол шагарары деп чүве дыка ындыг чүве. Шагарары ужуп четкен, Эрзинде ужуп чеде берди дээрге, ам кижи мен ам ынчан колхоз даргазы аныяк кижи-дир мен. Ол ынча дээр, шагарары Эрзинде ужуп чеде берген, чаар колхозда дээрге-ле, ам ана чер дээш, ам кайызындан шагар, кымны шагар кижи дээр. Ам бир дугаарында колхоз даргазын шагар. Мен шагарарга шактырган кижи мен мен. Ынчап чугаалап турган. Чүл дээрге Кара-Хөлче бис ыяш кезер дээштиң, трактор үндүрүптеривиске, бир неделя күскээр чедип, неделя иштинде трактор ап өлүп каан, бо Самагалдайга запчасть дилеп, бо ынчап-ынчап тур неделя эрте берген. Ону көрүп каан боор чүве ийин, неделя иштинде. Көрүп каан, ол ам деде-деде эмеш-даа трактор, сарыг трактор ийин ол, бо аалдарның бөргү ышкаш, шак-ла шак ындыг өңнүг кызыл трактор. Ам ынчап бижип турар дидим. Ол аскырны ында дең ол малгаста дүжүрүп каан, ол аскыр амгы эдер киштевишаан хевээр, ону колхоз даргазы тоовайн турар. Дээрге ам шуут шынап ап болган. Бир-ийи хонганда райком телефон ап кээр, Кызылдан телефон ап кээр. А, хемчег алган бе, канчаар дээрге, ам дүүн ол ам хемчег алыр деп чоруткан. Ынчангаш ону болза, дем ол казып тура, канчап тура уштуп эккээр. Бир эвес ам ам сөөлүнде бодап көөрге, ындыг хемчег албаан болза, ол кылдыр аадыр аът бир-даа ай бооп болур-ла, кыштап-даа болур аан. Чай чок дээштиң аан, орук хагды берген дээштиң аан. Ындыг-ындыг черлерге кончуг улуг демги быраа ол чүве-дир ийин ол. Ынчаарга дем Амы-Лоң Кайыштың дем солунга дем чон база ынчангы мнениелиг апарган чүвезинге мен база мындыг чүвени эскерип турар мен. Чон хана-хана мында хаая черле ниитилел ындыг-ла ындыг, шупту 100 хуу дем ол шын дээр эвес, өг-бүлеге ындыг, өг-бүлеге маргылдааннар, каш ажы-төлдүң аразынга бир кижи хоржок болуп турар, артканнары анаа болуп турар, или наоборот болуп турар. Ынчаарга ол үеде болза солунга мындыг материалдар үнүп турган. Чүге референдум эрттирбээн, шын эвес кандыг-кандыг деп аан. Ынчан референдум деп сөс безин чок турган ийин. Сөс безин чок, ам ону-даа билири таандыг, билбези шак ындыг, ол кижилерниң деңнели ындыг турган ол чүве. Ону дээре тайылбырлап, шын эвес кылган, чүге ындыг чүве деп аан, ол үе көңгүс өске турган чүве ийин. Дээди ындыг. Ынчаарга колхозтажыышкын дугайында база бо хүнге чедир чамдык улустуң чугаазы болза, база ындыг чүүлдер бар. Күш-биле колхозче база киир сывырыпкан деп турар. Ол үеде болза мен ам бичии турган-дыр мен, дыңнап турарга, мынча дээр чүве. Колхозтажыышкын дээрге кончуг аштыг болган, бир эвестен колхозтажыышкын ынча кирбейн, сууржуң амыдыралче кирбээн турган болза, ындыг шак бо ажы-төл интернатка турбаан турган болза, школага канчап өөренир? Бо ликвидация безграмотности чүвени ындыг шуут каш чыл иштинде, бичии үе иштинде тыва ону тиилеп апкан болду. Шупту улустар номчуур, бижиир апарган. Бистиң бир улуг тиилелгевис ол-дур. Ол чүве бир эвестен колхозтажыышкын сууржуң амыдыралче кирбээн болза, ында кыштаг, ында чазаг, ында ам канчап башкылар кайып четтер боор, четишпес. Ол ында бир дыка ындыг онза чүүлдерни чамдык улустар ынчаар отту өскээр кысып дээрге, мынчап-ла турар чүүлдер база бар. Че, оон ыңай ам бо амгы бо бистиң бо үевисте болза, мен бо «Шын» солунну, «Тувинская правда» солунну, оон ыңай «Аргументы, факты», «Российская газета» солун мен доктаамал мен бижидип алган мен. Ам бо харын «Российская газета» мен четтикпейн калган мен, декабрь айда чүве. Ам харын «Аргументы, фактыны» алып олур мен, бо номчуп турар мен. Ындыг-даа болза, ындыг чамдыкта кижи номчуп орарга, номчуур аргажок чүвелер база үнүп кээр аан. Чижээлээрге болза, көдээ ажыл-агыйның технологиязынга мен ам дескиндир ажылдаан кижи болдур мен, ынчан мактанып орар деп чугаалай бербейн көрүңер. Мен ол үеде болза Тываның эң аныяк колхоз даргазы турган мен, Арнольд Хамгаевич болза мээң ажылдап турган суурумга, колхозумга болза база эң аныяк школа директору бооп ажылдап чораан кижи бо ийин. Мен баарымга улустар Арнольд Хамгаевич кандыг-кандыг деп турар. 21 харлыында школа директору. Ол кижи. Чаарык Байдага. Ол ындыг турдувус. Ынчаарга анаа көдээ ажыл-агыйны шуптузун билир мен дээрге, арай мактанып турар дээр апаар ийин, но мен ону эки билир мен. Багай эвес билир мен. Дыка хөй районнарга ажылдап чордум. Улуг-Хем чурттуг кижи-дир мен. Эрзинге ажылдадым, Тожуга ажылдадым, Сүт-Хөл районну тургустум, бо обком партияның, Совминниң даалгазы-биле. Ооң соонда Мөңгүн-Тайга районну туттум, бир дугаар секретарьлап, аңаа 5 чыл ажылдаан, ооң соонда маңаа болза обком партияның секретары бооп ажылдап келген мен. Партия дүжүп каарга, ам чүл дээрге, көдээ ажыл-агый министринге-даа ажылдап турдум, оон ыңай араттарның президентинге-даа турдум, оон Шериг-оол Дизижиковичиниң оралакчызынга турган мен, ам каш катап депутаттан, Дээди Советтиң депутады-даа турган, ол үеде ындыг турган чүве. Ынчаарга ам чамдыкта мынчап бижип каан боор чүве солуннарга. Дуу ол телевизорга суг мынчап турар дидир. Октябрь айның эгезинде-даа, дуу чылдарда чейин көдээ ажыл-агый министриниң оралакчызындан мындыг айтырыг салды: «Бо чулуктуг чемнерни чүге белеткевээн силер?» — дээрге, ол замминистр кижиниң адын адавайн, эпчок ыйнаан. Ол министр мынча дидир: Чулуктуг чемнерни бис ам белеткеп эгелей берген бис-даа. Октябрь айда. Чулуктуг чемнер деп чүл дээрге-ле, ол дээрге сенаж-тыр, ол дээрге силос-тур. Ону дээрге-ле август айдан эгелеп, ол чулуктуг үеде база тывалап очулдуруп каар бис, шуут шын чүве, чулук үези ол-дур. Будук бүрү белеткээр. Будук бүрү белеткээр, а. Ам ол чүвени ам өскээр дуу октябрьның эгезинде ындыг чүве чугаалап орар. Ынчаарга база бир мындыг чүве болду. Барыын-Хемчикте болза Шекпээрде дем ол искусственное осеменение, тарып озалганы херекселин эккелген, ол ам кидин түлүк ажылдай берген, кедерге эки деп ан. Ол кажан чап турар дээрге, январь айда ындыг чүве чугаалап орар ан. Ол дээрге шуут болбас чүве-дир ол дээрге, январь айда. Ол хойнуң-даа охотазы кирбес, кошкар-даа хоржок, халып шыдавас, инек-даа, бода мал-даа, кайы-даа ол дириг амытаннары безин ынчан дем ол эдежири бөрү эдежир боор чүве. Чер-хаван эдежир боор. Ол ону ынчаар-даа чаяап каан аан. Чижээлээрге болза, силерге мындыг солун чүве чугаалап берейн. Сыын дээрге эдежири 9 айда алгырып эгелээр. Эгелээрге, эдежипкен сөөлүнде эмбриону-ла, эмбриону дээрге хензиг ийне чүве иштинде, ол иезиниң иштинде чоруп чоруур дег, ону 3 айда безин боодап каарга, ие мында хевээр турар. Кажан бо ногаа үнүп келген дег, ол кончуг дүрген дег ол сайзырааш дээрге 7 ай үезинде, 8 ай үезинде, 6-7 ай үезинде төрүп алыр. А инек болза ындыг, инекти азырал чүвени бөгүн сыгыртып каар ындыг, шак-шагы-биле эмбрион иштеп, дем ол улгадып эгелээштиң, санап каан хонуунда болза төрүп алыр ындыг болчу. Ынчаарга ам мындыг чүвени дыка хөй катап бижип бердилер. Ону мен телефоннап-даа турдум. Чижээлээрге болза, Моолдан хөй дем ол хой алыр, баят уксаалыг хой алыр, 2 муңну, 30 муңну, 40, 50, 300 муңну деп ан. Улуг даргадан эгелээш чугаалап турар. Оон мен бодап ордум, чазып турар деп. Чүге дээрге хоойлу-ла дөмей хоойлу-дур ол ветеринарный законодательство, Моолдан база мал үндүрбес деп каан. Чүл-ле үндүрерде ындыг промышленный забой үндүрер. Промышленный забой деп чүвениң утказын билип тур силер бе? Ийе. Ийе. Ону тускай промышленный дем ол чүвеге согар. А дем ол подворный забой дээрге ана өзүн үзеп кайда сойгаштың кээп, бистиң ханчыктар лорбусунда согар. Чүл ындыг чүвени үндүрер. Ам ол чүвени дээрге бижилге турар, бижилге турар аан. Мен Мөңгүн-Тайгага ажылдап тургаштың, 350 баш баят уксаалыг кошкарны эккелдирип каан. Ону ам билир кижи ам мен билип турарым ындыг, Өксүр Аракчаайны билир. Өске ам кым-даа билбес. Ол хойлар, ол дем ол доо уксаалыг хойлар мында дем ол төрүттүнген, ооң соонда улустар моон бичиилеп садып ап, садып ап, садып ап, дем кара баштыг ак хойлар, мындыг улуг ужалыг хойлар ол дийин ол. Чүл ында бар. Ам ону кым эккелдирип каан дээрге, ону чамдык ам дем чугаалап, олар билип турар, ону ыыттавайн турар. Ол ындыг чүвелерни кижи номчааштың, дем ол хоочун улустар ыыттавайн турар. Чарым хоочуннар ыыттавайн турар дээрге, хоочуннарга чедип барып, ол кижи ол деп корреспондентилер ындыг билип аар болза, билир болза ындыг, ол улуска чугаалаптар ийин. Оон соонда ындыг чүвени кылбайн, кылбастай бээр. Ам оон бир ындыг солун чүве чугаалап тур ийин. Ол үелерде болза ындыг корреспондентилер болза район бүрүзүнде болза быжыглап каан ындыг чүве ийин. Чижээлээрге болза, кыштаглаашкын үезинде, кидин түлүк үезинде, көжүп турар-даа үезинде ол корреспондентилер, чижээлээрге болза, бо Май 1 праздник бар-дыр бе? Ооң бертинде эрткен чылын чораан, чижээлээрге, силер Саяны болдуңар але? Саяны кым болган дээр? Чодураа бе? Чодураан уруу силер але? Чижээлээрге, Саяна чаарык колхозунга бир малчынга чораан база ындыг, бир чыл бурунгаар. Ооң соонда бир чыл бурунгаар база ол кижиге чеде бергештиң: «Бо чылдың сээң түңнелиң кандыг болду?» – дей бээрге, эрткен чыл-биле түңней бээр орта, бо чыл-биле деңней бергендиге, кедергей солун материал үнүп кээр. Ооң сөзүн чанында орган малчын: «Ой, эжен, ол корреспондент ында база катап чоруп турар, дыка солун-дур» деп аан. Ол кижиге база күш кирип турар болгай-ла. Көрем, мындыг-дыр деп аан. Ындыг чүвелер чок болуп тур. Ынчан демги корреспондент деп улустарны дыңнаарга, бирде бөгүн ажылдап турар боор, ажылдавайн турар боор, или болза чаа ажылдаан боор, улус-биле танышпас болуп турар. Ол корреспондентилер чижээлээрге шаанда маңаа ажылдап турган демги ол, кым ийик бо, Седен Кудурукпаевич бе? Ол бо чүвезин астып алган дээрге, ынчан чедип кээр турар чүве. Бо Кенже-Кара база ындыг турду. Корреспондент турган. Кенже-Кара «Тувинская правдада» бар. Ийе. Чедип кээр, эртен чыл мен чораан мен, колхозтарның ынчан, мен сыылыг колхозтарга мен кирген мен, 77 чылда. Шупту колхозтар чораан, совхозка кирген болгай. Колхозтарның отчёт-соңгулда хуралынга корреспондентилер шуут аны хунаажып каар. Чүге дээрге ол хуралга ындыг, колхоз даргазын соңгуур, колхоз даргазының отчёдун алыр. Колхоз деп чүве дээрге совхозтан ылгалдыг, көңгүс өске. Чүге ындыгыл дээрге колхоз болза тускай уставтыг, тускай ревизия комиссиялыг, ону чон баглап каан. 3 хүн чедир хуралдаар турган-дыр. 3 хүн иштинде чемгерип кээр сен улусту. Ам совхоз директору деп кижи кандыгыл дээрге, совхоз директорунуң кырындан чон айтырбайн, приказ бижээштиң бадыптарынга ол кижи муур-даа турар-ла, угбайн-даа турар-ла. А колхоз даргазындыга колхозчулар боттары шилип аар. Мен ындыг чүвеге таваржып турган аныяк кижи мен-дир мен. Дуу индирге тургузуп алгаштың, сценага тургузуп алгаштың, мынча айтырыглар база бар. Чижээлээрге, сен танцыга ынак сен бе дээр аан. Ам танцылап билбес-даа болзуңза, мен танцыга ынак эвес мен дээрге, сени соңгувайн баар дидим. Ам ону база таарыштыр харыылап билир апаар. Ийе. Че, оон дендээн, сен кадайларга ынак сен бе деп база айтыра бээр аан. Дорт-дорт айтырдылар. Ийе, ынчалдыр айтыра бээрге, ам ону база, чок, мен кадайларга ынак эвес мен дээрге, херээжен сени баарлавас-тыр бе дийин. Эгелеп билзе, дораан билип кээр. Дораан билип-тир дийин. Ам чээштиң ону база демги ол шын харыыны таарыштыр чугаалаар. Ийе, таарыштыр чугаалаар. Ам чүнү канчаар дээрге, ийе, аарта ферманы тудар, ол демги ол кыштагны ам база кылыр болза эки-дир, мындыг, мындыг, мындыг дээн ышкаш ындыг чүвелерни чугаалаар сен, кандыг планнар бар дээрге. Ынчаарга ам 2 чыл болгаштың чугаалапкан чүвеңни отчёттаар сен чон мурнунга. Ол чүве дийин бо колхоз даргазының берге чүвези аан. Отчёдун бээр аан. Совхоз директору отчёт бербес. Демги ышкаш ажырыпкан чүвени чугаалап берди. Бо мындыг болган чүве, колхоз даргазы болгаштың баштаар чериниң кежигүннерин база устав ёзугаар ындыг хуусаалыг 3 чыл, 2 чыл, 5 чыл база апаар. Ам ынчап кээрге ол колхоз баштаар чериниң улуг ажылын деңге контрольдаар бирээзи чон, ийи дугаарында ревизия комиссиязы. Ревизия комиссиязы ам ынап-ла турар, ынап-ла турар. Ревизия комиссиязын база чон баглап каан. Ам ревизия комиссиязының даргазы Лойгу Даакый ол ындыг эртем-билии-даа чок кижи. Ам оон ана кара угаан-биле ону ынча билип турар. Ол ынча чурттап турар кижи. Адыр ам ынча трактор саткан, ооң хөлезини каш болган, өртээ каш болган, дугуйнуң өртээ. Мен ам сактыр-дыр мен, «Беларусь» тракторунуң өртээ 1200 акша турган. 1200 акшаның 800 акшазы «Беларусь» тракторунуң дугуйлары болчу. 400 акша дээрге бо дем рама, мотор чүвезинден 1200 акша «Беларусь» трактор өртээ ындыг турган. Ынчап кээрде ол кижи кассадан баргаш дээрге ол хамык чүвени бижип, бижип, бижип алгаштың, мындыг айтырыг салган менден. Адыр ам, силер харыылап көрүңерем, дарга, кассада 5 акша кажып турар, кайда барган 5 акша деп. Мен ам сырбаш дээштиң, улуг бухгалтерден айтырдым. Арнольд Максимович, 5 акша кайда барган деп. Ол кижиң кайда барган ам дораан шуут ам 1 шак азы бир 30 минут даалап берип каар. Хурал чоруп турар. Ам ол чүвени дээрге канцелярный товар чүве саткан, клей дуу ол ынчан ам самбың, самбың садар мындыг-мындыг дээр. 5 хире акша болган чүве. Ол чүвениң квитанциязын санашпаан аан. Ол-дур бо квитанция дээн, шупту чүвелер улустар, ам чаа улуг бухгалтерге ол кижини бадылаар. Бир эвес 5 ханы тыппаан болза, ол кижини бадылавас. А мээң дугайымда база чугаалай бээр, ону контрольдап аар сен деп. Ол чүвелер ындыг-ындыг солун чүвелер бар. Мына демги ол бо үениң бичии кысказы-биле ынчап чугаалаар болза, чугаалаар болза, оон-даа хөй бир чүвелер бар. Ынчаарга бо «Шын» солун-биле аравыста бо чүге ырай берген дээр болза, ажыы-биле чугаалаарга, мынчап барган. Бо демократизация деп чүве эгелээн сөөлүнде ындыг аа, сээң кижиң мээң кижим, мээң кижим сээң кижиң деп чүвелер эгелээн. Ол кижи дуу кижиң партияның кижизи, ол кижи бо бистиң партияның эвес, бо кижи мындыг деп эгелээрге ындыг аа, ол кижиниң статьязын үндүрбейн баар. Бо чүвелер мынчап кээрге ындыг аа, ам бо солун бистен ырап-даа чүвези ол. Чугаалап болза, но качым хөй чылдар иштинде ажылдап келген кижи, бо солун-биле сээктер-даа харыылап турар, бо шупту эң ол агида. Шаанда хилинчектиг чүве улуг даргаларның, Брежнев, Горбачевтуң бир черге чугаалаан чүвезин ам яап-ла харыылаар бо. Ам бичии частырыг бир болду, хоржок, ынчангаш ындыг ол бистер бо ыяш бажыңга дуу ол шүүк типография артында ол ыяш бажыңга турдувус, турган. Шуут кады хонуп турдувус. А ол частырыг үндүрбес дээр. Ол хамык чүвени шуптузун очулдурар, очулдурар, шуптузун салыр. Хилинчек чүве, ону кым-даа номчувас. Оон ам Май 1 дугайында силер ындыг айтырыг салдыңар. Бо дарга база ону чугаалады. Тодаргайлаарга мындыг. Май 1 көдээге канчаар байырлап турган дээрге, Май 1 колдуу-ла ажылдаар, ынчаарга Май 1-ге чедир доозар шык базырыышкынны, 1000 гектар черин азы 3000 гектар черниң шыгын база базырар. Ынчаарга Май 1-де база демги ол тарааның, тараа культураларының чажылдазын база эгелээштиң, Май 9-та база доозар дээр. Хүлээлге арттырган ол дизин. Хүлээлге арттырар. Ол ынчаар ындыг-ла черлерге мен ам бо чазын көрүп турарымга ындыг-ла, дыка эки частыр, шык базырарының дугайында деп чаңгыс-даа материал үнмеди солунга. Бертен чаа Чаа-Хөлден бичии материал үнүп келди. Шаңчы дугайында каш-каш черин демги ол аңдарып турувус кандыг деп. Аңдарып турган чонну бичии база ынчалдыр көрдү, демги ол көрүлдү, диск-биле аңдарып турар. Ол база шын эвес, ол технология көңгүс шын эвес чүве-дир ол. Диск-биле аңдарып турар дээрге. Ол ындыг-ындыг чүвелер ам дыка чыдып каап турар. Оон кайы ам демги не бажым тыва генофонду дугайында чугаа шуут болду чок. Мал генофонду. Тыва генофонду мал дугайында. Ол чугаа база чок. Ол чугааны боду инициатива кылып көдүр үндүрүп турган кижи чок апарды. Ол кымыл дээрге Эрзин кожуунга 25 чыл иштинде үзүктел чок ажылдаан Монгуш Аваа Чигди-оолович. Ол кижи шак ындыг демги материалдар үндүрүп кээр. Чүге дээрге бичиизинден тура мал ажылынга, оон районну тудуп чораан кижи болгаштың, бо кээп турар бо мындыг дорт мүйүстүг инектер бар-дыр бе? Ол инектер дээрге 50-60 чылдар үезинде маа астраханский порода деп эккеп турган инектер ол ийин. Ол инектер болза маа таарышпайн барган. Аваа Чигди-оолович ону бижип турду. Бис таваржы бергеш, мен чогум, Аваа Чигди-оолович, силер дыка эки материал үндүрүп каапты дээрге, ийе, ам ону улустар номчувастаан, тоовастаан ийин, ана мыйыстыг-даа чок турар болза, инек-дир деп бодаар апарган шаг-даа ийин деп аан. Шынында ындыг чүве ийин. Хойнуң демги ол хураган-биле анайны ылгаштырбас зоотехник деп кижилер мен база караам-биле көрдүм ийин. Оларның мен адын адавас мен. Бо халып турган анайны, анайлар чарай-дыр, а хураганнар, хураганнар деп чазып турар. Хураган эвес, анай ийин. Ындыг улустар бар боор чүве ийин. Ам ынчаарга, ам мен силерге күзеп каар чүвем чүл дээрге, опыт дуржулгалыг, эрткен чылдарда ажылдап чораан кижилер-биле, малчыннар-биле, ылаңгыя малчын, малчын дээрге шуут эртем дээн болду ийин. Мен бо Каңгайчының чугаалары ол кудазы бар-дыр, мен ол кижини лично амы-хууда таныыр мен, Ленин орденниг, Эрзинде үш Ленин орденниг кижи бар, ийизи малчын, бирээзи райпо даргазы, Ширин дарга. Ол ашактар-даа чугаалажы берген ындыг, ана шуут хей-ле. Ындыг эртем-не чок. Бо ам мындыг ажылды кылыр болза эки дийин. Эртем бо спортсменнер ындыг, Тываның көдээ ажыл-агыйның научно-исследовательский институт деп институт бар. Мен чеди-сес катап Новосибирск кирип тургаштың, ол институтту кылып каан, тургустуруп каан кижи мен-дир мен, ол Гончаров-биле чугаалажып барыпкаш, ол сибирский отделениени, ол институтту бо улустар көңгүс ажылдавайн-дыр. Хөөкүйлерни ол дуу ол турган черден үндүр орладыпкан, ында ирик бажыңнап олуруп-тур. Мен ону эртипкеш, соңгуран сокуп тур. Молодчик, эр кириңер ында. Оон кире бердим, шуут ном-нам хаап чоруп, шуут ында чыдар. Бо чүге чүү болган дээрге, бисти дуу ол черден үндүр орладыпкан министр-даа бар. Ол улустарны ажылдаар, эртем-даа чүве-ле, үндезин билиг ол чүве дийин. Ол корреспондентилер ону-ла бижип-ле, эртемденнерни, кандидат науктар бар-дыр, ол докторлар-даа кижилер бар-дыр, ол улустарның интервьюзун ап тургаш, бижип-ле турар болза, бо баштаар кижилер ынаар база көрнү бээр. Ой, бо черле хоржок-тур деп. Ынчанмас болза, хоржок, бис, мен ам бо бактавайн мен, ана дең бо стратегия дугайында бо хамык чүвени мен ана ону номчуп көрүп тургаш, ындыг көөрүмге, ындыг бүдүрүлге базазы деп чүвелер мында колдуу чок-тур. Биске бүдүрүлге базазы херек чүве дийин. Экономиканы көдүрер дээр болза. Шак ынаар углаар ужурлуг. Ам ол чүвени, ийе, харын бис чугаалай бээр-дир бис. Чугаалай бээрге, ам дайзын апаар. Чүге дээрге бо арай өске апаар. Ам оон мында мени ол чөйже чалаар-ла турган чүве, Наадым, ам Наадымче дуу кирип кайттым-даа, силерге чалалга чок деп үндүрүптерге, ам канчаар боорун, барбас, курал суглааш. Ындыг хевирлиг чүве бар чүве дийин. Ол сээң, мээң, сээң, мээң, мээң, сээң деп турар чүвелер ындыг, ол чүве хоралыг. А өске чурттарда кандыгыл, кино чүвени көрүп орар кандыгыл дээрге, корреспондент кижиден демги сестир чүве дийин. Чүге дээрге корреспондент кижи дээрге чонче хамык чүвени ажыдып салыптарга, чон шупту билип каарга, ам дыка берге-ле болгай. Силерде күш бар, силер аныяк-тыр силер, силерде билиг бар, силер грамотный улус-тур силер, силерни ам, силер дээрге бистиң ажы-төлүвүс-ле дөмей, назы-харлыг ам бичии ындыг улустар-дыр силер. Ам чаңгыс айтырыг бар. Тыва өшкүлер талазы-биле база чугаалап бериңер. Тыва өшкүлер? Ийе. Тыва өшкүлер дээрге ол өшкүлер ам Моолда барган, ооң соонда Моолдан кээштиг ол Кошкакта барды. Ол өшкүлер дээрге-ле кара өшкүлер, кара шаңгыр өшкүлер, 1200 өшкүнү Самойлов ынчан совхоз директору кылып каан мен. Муңгундайга бир дугаар эгелеп тургаштың. Оон кара албан-биле баргаш, ындыг ол өшкүнү чугаалашкаш эккелген бис. Ол өшкүнү кыргывас. Чүл чөөк-биле. Ону кыргыыры мында канчаар дээрге, сула-биле чемгериптер, сула-биле чемгериптер, дериде бээр, дериде берген сөөлүнде, ол чүве агбай туруп кээр сөөлүнде ам тырар-даа дээр болду. Тырар-даа дээр, мохер деп чүве ол-ла болгай. Ам ооң сөөлүнде ол чүвени дең ол улгаттырар чүвелер дээштиң, советская порода, ангорская порода, советская типа деп чүвени дыка бис кылдывыс, 350 000 акша чүве баш маа өстүрген. Бис аас уган дии-биле дугуржуп тургаштың, Иван Максимович элээн улуг ажыл кылган, ам ол чүвең база хойтпак, хойтпак, хойтпак. Ам мында улустар хуу араттарның малы өзүп турар дээр ындыг, шын өзүп турар. Көрүп турарыңга ындыг, ында хой-даа бар, өшкү-даа бар. Чакан ам оон кый нарын дүктүг, болдонгорууну-даа чүвелер бар-ла, ол кодан эвес дийин. Ол селекционерден, дожени улустарның дем научно-исследовательский институттарда ажылдаар болзуңарза ындыг, ол бо улустар-биле олар бижип үндүрүптер. Оларның дүктери аңгы, аңгы турарга, ам оон лёгкий промышленностька баар ындыг, кандыг хевирлер, кандыг чүвелер, ол чүве бээр. Бисти ыраадап турган болгай. Бо дүк дем ол Бир чөйже кире бээр болза ындыг, хой дүгүнче, дем класстаашкын үезинде чөнүң, ангорнуң дүгүн тывар болза, штрафтап каар. Чүге дээрге фракциязы ынчангы. Ында дыка хөй чүвелер бар. Ам анаа ындыг, дем ол дедовский, дем ол способ-биле мынчалдыр мал бар чүве, өскен-дир бо чүве, мынча, мындыг, мындыг деп чугаалап чоруур турар ындыг. Мында ындыг генофонду дугайында чугаа чок. Силер ам ынаар дем ол сагыш салыр болзуңарза. Бадаа деп кижи бар. Бадаа бо чүве Эрзинде. Эрзинде ол кижи неделяны заниматься кылып тур. Мен ам Бадаа дугайында мынчап чугаалаар. Бадаа Буевич мээң чоок эжим. Мен колхоз туразында Бадаа Буевич мээң главным зоотехнигим турган. Ол ёзулуг эрестиг, ам грижеден бээр чоруп дег, шак-ла болуп турар, шак-ла болуп турар, эртем ажылдарда бижип турар. Ону ханам кылып-даа шыдаар ийин. Чүү четпейн турунчан бир чыл болгаш-ла мен: «Сен бо чүү болуп тур сен?» – дээримге, бир-ле чүвени чугаалап кээр. Ол чүве ындыг болду, бо чүве ындыг ам. Ынчап ынчаар дээш, мал кадарып турар кижиге лаборатория, бо хамык чүве база херек, ам ындыг чүве, ындыг-ла чүвелер четпейн туруп ор, хөөкүйнүң акша-көпеек четпейн туруп ор деп бодап турар. Ам ол кижи бо хүннерде ындыг Тывада грамотный зоотехниктерниң бирээзи болду. Мен ынчап билип тур мен. Ынчаарга мал эмчилери база, мал эмчилери база колдуу төне берди. Эрзинде ындыг кижи турган. Ондар Санчай-оолович, Чалчык, Чалчык эвес, кым ийик? Ол башкы кижи, башкы чүве, кадайы башкы чүве. Ол кижи болза сибирский язва тутчуп турган кижи ол. Ооң соонда бо Мөренде бир мал эмчизи кижи турду ийин, ол Ортумак эртемниг кижи, ол демдии шыырак мал эмчизи турду. Фамилиязын уттупкан-дыр мен. Ол мында, а мында чаңгыс кижи бар, Доңгак. Чолдак кижи бар. А бир эвес маа мындыг аарыг болур болза, ат болур бис. Ону чүге ынчап чугаалаар дээрге, классиктер ынчап бижип каан чүве ийин. Медицина лечит человека. Человечество лечит ветеринария. То есть ветеринария лечит человечество, медицина человека. Ол малдан чоруткаш, ол кижиже халдаар. Ам бисте ындыг кадрлар төнген, ону белеткевейн турар, белеткевейн турар. Бо көдээ ажыл-агый техникуму бар-дыр бе? Мен ону дооскан кижи мен эгезинде. Ону дооскаш, оон колхозтарга алааштың, оон дуу институт, оон высший партийный школа, кандыг дээш чоруп каан мен. Ол көдээ ажыл-агый техникумунуң баазазы бо опытный станция. Бисти чоруптар. Чазын мен агроном, сээжиктер, күзүн комбайнерлар, зоотехниктер бар, сакманщиктер, мал эмчилери, сакманщиктер. Ам ынча өөредип каарыңга, анай-биле хураганны ылгаштырып турган чажыл. Дем улустарың ам ылгаштырбас. Ынчалдыр чыглып каан, базалыг, ам мында база чок. Дуу университетте, факультетте ындыг, аны ада аграрный факультет ам. Мында база чок чүве ийин. Саазын кырында өөренип турар. Саазын кырында өөренип турар. Эрткен солунда ындыг материал номчаан-дыр силер бе, эскерген-дир силер бе? Ол материалда ындыг домак бар. Кошкарлар төрүп эгелей берген. Ындыг чүве болду, солун, ийе. Ийе, бо «Шын» солунга парлады. Мен шуут алып калдым. Шуут алып каар эдиң, хан. Кошкарлар бедержип турган дээш. Ындыг, ындыг. Кошкарлар төрүп эгелей берген. Ол болза чүү деп чүвел? Ол корреспондентиниң-даа хире-чергезин база көргүзүп турар. Кол редактор база эскербейн. Ужуру болза, ам кол редактор база билбес болган. Мен Кошкарның өске ады чүл? Кошкар. Кошкарның өске ады. Өске адын билбес мен. Кошкар. Ала. Здрасте. Бо Валерий Седилбаевич Шарамиев. Деге. Деге, ийе. Деге. Деге дээр. Чок, ол дээрге силерниң дуу ол мурнуу кожууннарның диалектизи. Дөмей-ле дейлээки, дөмей. Бисте Хемчикте ындыг деге деп чүве чок. Кошкар. Кошкар дээр. Ол Валерий Седилбаевич-биле Ваняга таваржы бээримге, эртен аң бердим-даа. Шуут кара кажып турдум бо деп. Оон чүнү удувайн, удувайн чүнү айтып тур сен, Седилбаевич дээримге, конду бо хамык чүвени бо эрлер деп үйдүн бижип каар, ону кээп келди, ынчап, ынчап тура киирген мен деп, ол редактор ону номчуп тура. Бо солунну көрүңер ам, бо 23 иштинген солун-дур. Ийе. Коронавирус дээш ажыл чок арткан кижилерге күрүнеден дуза. Дээш деп чүве чок мында кирип келген. Коронавирустан ажыл чок арткан кижилерге эвес. Дээш деп чүве. Ындыг страшно-ла, көргөн. База шын-дыр. Бертен бир улуг чүве чугаалап тур телевизорга. Ангарский бульвар деп чүвени ам очулдуруп турар болду. Ангар, Ангара бульвары деди. Ийе, Ангара бульвары дээрге, ой, ам очулдуртунмас чүвелер база бар-ла болгай. Утказы. Ам ону ынчап турган херээжи болзун. Чавалавыс бе? Силерниң чемненир шагыңар бар, чеде бер дээш. Арай бис арай өске байдым ше. Ол-даа ажырбас. Кончуг туттунмас кижилер, кетпес кижилер кээрге ам дыка эки-дир. Ам силерден мындыг айтырыг. Мынау Кымгаайышының мында чугаазы, мээң-даа чугаам силерге канчалдыр, кандыг болду?